2020 Pate Nikho. Speaker, Reverend Paojathang, General Director, ECCI. Ajo isei bang u chun pa kiti hi manlu tah ahi. Adeh in pa iti teng le hin ngainatna, ngaisanna, ocheng toh kigom ahi ti pa isuhmil lou diu. Bible a hin pa hi 114 vei akisun e, akimui akitin. Ahinla mi khat chun ji aga nei a, cha aga nei jeh a pa hung hi chu ahi thou nan. Reverend Doctor Khaizakham in pa tahtah ana ti pa vang hi aum e ti pa hi het thei dinga um chu. Cha nei jeh a chu pa jong gahi thei ahi nai. Ahinla, cha nei jouse chu pa tahtah hi deh lou ahi ti pa chu mu thei dingin aum. Pa iti teng le hin, adeh a akisei hi ja um tah a kikouna ahin, chubana ako hin inventor, thil ipi ham khat thil thah, midang in ana mudoh kha lou, gamudoh ho jong chu pa kiti ji e. Ahilou ahile, chi lhatu ho, chi songtu ho jong chu pa kiti ji e. Abraham te holoi jong tahsanna pa kiti. Ajeh chu ama tobang tahsanna nei, leiset chunga umlou ti ding khop ma, tahsan hat, tahsanna mi hangsan, tahsanna thupi ahi jeh a chu tahsanna pa kiti. Hijeh chun pa kiti thucheng hi mo maimai hilou ahi. Thupi mong mong ahi. Akhuti le tui jingkah a iga ki question nom masa u chu ipi ham itile, pa ti chu mo maimai ahilou ahile, pa ti a kou a um ho hi itoh ibah nau va, itoh kabah na am? Ahilou le ji, kachate ahi jeh a, ji le cha nei kahi jeh a chu, alou thei louva, sah ding anei lou jeh a chu pa iti maimai u khat ham? Ahilou le pa dinga lhing mong mong kahi hinam? Ti pa hi thu masa lama eiho le eiho iki question diu hin um kasan e. Ipi le, Abraham a kon hin pate dinmun hi pa tahtah iti ding ham, pa lolhing iti ding ham pa hi ana ve leu hen um kasan. Abraham iti pa hi hetsa ma bang uvin, insung khat a pa jeng ahipon. Tahsan jouse a, tahsan chate jouse a dinga pa ahi ti pa hi mu thei dinga. Ahile hiche ahung hi theina chu ipi ham? Point thum tobang hi kaga sei nom in. Akhatna chun Genesis bung 12 chang 1na isim nauva chun, Pakaiyin Abraham jah a chun thu aseiyin hitin ati, nagam leiset, naphung le nachang chule na inkote dalhan, keiman kavetsah ding gam chu jonin chetan. Pathen aw ajan. Aban lam chu ivet kit na le chang 4na chun, Pakaiyin aseipeh bang chun, Abraham jong akipatdoh in Canaan gam ajon e kiti. Abraham pa tahtah ahina a, abol poimo mama khat chu ipi ham itile, Pathen aw aja, Pathen aw aja jeng go hilou, Pathen in asei banga chu abol jeng. Pathen thu tamtah ijah pau jong chu poimo nai ahinla, hiche sanga poimo jo chu, Pathen aw ijah pa chu ahina bangtah itoh molso thei pa chu poimo jo lou ham kati. Ajeh chu min Pathen aw ajah teng le, a next step chu thununna pa chu ipai chu. Abraham in jong Pathen aw ajah a chu, amaho jah maimai hipoi, amaho umpi maimai poi. Pathen aw ajah banga, akalse chu ipi ham itile, che a Canaan gam ajot jeng ahi. Thununna, na. Pathen in asei bang bang bol pa chu, hiche pa chu, a next step ma ahin jui. Hijeh chun tuni nikho a isei nom u chu, pate hon jong Pathen aw ja jing ihi nau vem? Ahilou le Pathen in asei banga chon pa ihi nau vem ti pa hi, tu jingkah phat a iki question nom u ahi. Akhuti kha lou ahile Pathen thu jong pang lou a, ahilou le Pathen deidan ipi ham ti jong donse lou a, nangma hetna hinkho manga, nanop dan a nahinkho mang pa nahi kha ahile, cha nanei jeh a pa vang chu nahi nai, ahinla pa tahtah nahina dinga step khat vang chu namansah ahi kati nom. Hijeh chun tu jingkah phat hin kingaito. Pathen aw ja jing pa ihi nau vem? Pathen in asei bang bang bol jing pa ahi nauva. Thupi kasah chu Abraham hi. Veleu chu. Abraham in koi bung 12 a kon hin sim to leu chu. Pathen akoma hung kila in, gangpi phung noiya um lai jong Pathen akoma hung kila. Ahilou le Pathen vision amu ti ho hi jing jing chu. Sodom le Gomorrah gasuhset kona jong chu Pathen in ahin ho, vantil te ho chun. Sodom le Gomorrah suhset ding ho jong chun ahin ho pa. Pathen toh kiguijopna hoitah nei mi chu. Hijeh a chu Pathen golpa jong kiti chu. Hiche jeh tah a chu pa dihtah. Mi jouse a, mi tamtah a dinga pa hung soh theina pa chu, hiche chu ahi na. Hijeh chun tu jingkah phat a isei nom chu, number one a chu, Pathen aw na ja hinam. Pathen aw ja jinga hinkho na man hinam. Pathen in asei bang chu na bol hinam. Tamtah, tulai khang a chu ipi ham itile, Christian tamtah chu, inopna thunung ho kita chu. Inop louna thunung lou. Inopna thunung ho kita. Pathen thu iman dan u jong tamtah chu ipi ti gam tam itile. Eima phatchomna ding ham, ahilou le eima nopna lama chu Pathen thu chu kijui a. Inop louna hi teng le Pathen thu lam lam jong kidon se behseh lou ti. Christian hinkho man dan u kana sei jiji tan. Football pet a tao asei u ipi ham news a khat vei kana mu kha hiche ho toh kilou kasa mama e Christian hinkho, tulai Christian hinkho kiman dan. Kana sei jing sa hi. Hoiya aman jong ahin mudoh ham ti vang chu kahepon, magazine khat a kasimdoh hi. Kanui jong aja mama e, dih jong kasa mama e. Hiche chu ipi ham itile, min football apet ding teng khu le. Ga kikol uva, taona aman u ham ipi ham vang kihelou chu. Football pet ho chu nahet diu ahin. Akipet kha be lou jeh ahi, avet lampang hi kigunchu jeh hin. Akigunchu in apet lampang hi kibol kha be lou jeh in kaha hi. Taona mang hileu vang kilom chu. Tia hi ga kituhto uva um jiu khu le na. Group khat ho taona chu, hiche news chun ahin sei. Hiche magazine a chu hung kisu. Group khat ho chu hitin atao e ti chu la. Pathen tunia hi kalangteu khun keiho eijo theina diuva hi tao teitei diu ahi. Keihon jong amaho khu kajo nom u ahin. Hijeh chun nanga dingin koi jo hahsa ding ham ti chu decision lah chu hahsa val le nang hung pan dai jingin. Keiho bol thei thei in kibol taunge ati. Ama deidan chu ataona chu ga ngaito chet chet leu chun. Ama deidan chu ipi ham itile. Ama Pathen hung kin bol tahen lang le. Khatte joh chu hahsa khante ti chu. Keima nopna, keima deidan pa chu hi khante ti pa chu kichatna pa chu chu. Apoh pen chu na. Hiche tabang Christian kium gam ta chu tulai a Christian ho chu. Eima deidan suhpi hing ding, ahivanga Pathen cha hi ding, houin a lhagao mi hi ding, lam ding, ahilou le, lamkai jong hi ding, ti ho jong tamtah in kigel gam ta chu. Ahinla thil kitoh lou tamtah, hiche ho chu kikop khom thei. Tamtah in ikop khom dan uva um. Hijeh a chu tu jingkah phat a isei nom u chu, adeh a pate ho dinga isei nom u chu. Pathen aw ja jing ihi nauvam, ahilou le Pathen in aseidoh ho, bol dinga eipeh ho, bol jing jing ahi bang chet chet a Abraham banga tongmulso chet chet mi ihi nauvam. Hiche hin pa ihi nau, ihi lou nau. Pa dihtah ihi nau, ihi lou nau pa chu. Hiche a hi te a um ahi. Nabol nailou uva ahile tuni hin avaigei naipoi pate ho. Kipan tha ute kati nom in ahi na. Pathen aw ija theina dingun Pathen thu sim u hitin. Pathen in bol dinga eipeh ho. Insunga imopohna ho. Society sunga imopohna ho. Houbung sunga imopohna ho. Athah in pan lau tin. Kipan tha ute kati nom in. Akipan lou lai ho na. Hiche a hi pa tahtah nahi ham, nahi lou ham ti hi te a um ahi. Anina dinga chun, chang 4 chang 5 na chu isim ahi. Abraham hin mi thujo theina aneina pa hi mu thei dinga um. Chang 1 na isim nauva chu Pathen in, nangma le na insung mite cheuvin lang Canaan gam jon un ati lou chu. Chen lang ati le chu, Abraham bou kisol hile kilom ta. Keiman kavetsah ding gam chu jon in chen ati ahile chu, Abraham bou kiseina hile kilom ta. Ahivanga chang 4 na lam ivet uva chu ipi kimu ham itile, Abraham in ajinu akipuijin, Lot jong akipui ati chu. Asopipa chapa Lot jong akipui. Ur gam hi Mesopotamia gam a um ahi, kho khat ahi. Tulai a ding chun Iraq iti lah ho hi ding ahi ta. Hiche khosunga, Ur khosunga hin, ancient masang lai a Ur khopi chu iti ham iti le, milim houna munpi khat ana hi. Lha pathen ti ho hi ana hou uva, Pathen hing hou ana um lou. Ahi chela Abraham hiche tobang a Pathen tahsan det tah mi ana um thei pa jong chu thil kidang tah ana hi. Ahinla Pathen in Abraham chu Canaan gam jon dinga asol lai chun, Abraham hin Bible a vang kisun ahipoi. Sopi u le nao jat jat jong chu nei thei dingin amaho jong chu aseipeh mai thei dinga ginchat um chu. Ahinla amaho thu chu Bible in akisun. Akisun pen vang chu asopipa chapa Lot akipui a, Sarah akipui. Thupi kasahna chu Pathen aw aja a, Pathen houpina ana channa, Pathen in asolna muna che thei dinga a inneipi athujo jou hi thupi kasa. Mi thujo theina anei pa, laitah pa. Pa ahina, mi thupi ahina. Pate ho, ichate ho, ijite ho, ichan a ithunun nau ham, ithujo nau ham? Eiho culture dungjui hin iti ti ding ham, eiho town lah ho a chun ahi lom lom tapon. Thinglhang kochong lah mi mol jepna lah ti taute. Avang chu numei i a se louna jong hi um thou nalai dan in aum. Hiche khoh mama jin. Numei ho chate ho ima ahipouve tina vang chu ahipoi. Ahinla Pathen in, Pathen thu dungjuia, Pathen in eihetsah, eimusah ho, iboldoh pi theina dinga chu, iji ichate ho thunun thei mi pa ihiu ngai chu. Pate tamtah aji jong thujo jou lou, chate jong thujo jou lou, kium da lou ahi. Aji athujo jou lou, chate thujo jou lou, thu khat hile insah inlhanga pa le aji chate gadem lele jong um nalai chu. Akhoh dan. Chutia chu ji le chate dem a iva lele ahile, pa keima tah hi, mi mo kahi, kaji jong kathujo lou, kacha kathujo lou, Pathen thu dungjuia ka control jou lou ahi tina ahi mai chu. Akoima cha dang ga kiseise jong ibehseh lou, ei le ei ga kiseise tobang maimai ti thotho. Bible a ho thupi kasah mama chu Joshua te ho loi bang. Joshua bung 24 lah ho bang husim leu. Joshua in asei khu, kei le ka insung miten vang Pakai kin jing kabol diu ahi. Nanghon kilhen un, luipi gal a Pathen lim semtho nahou diu ham? Hingjing Pathen, Egypt a kona nahin puidoh pau Pathen chu nahou diu ham? Kei le ka insung miten vang hingjing Pathen kahou jing diu ahi, alhachan a katoh diu ahi, ati chu. Ka inneipi ga dong phot ing katin, ka chate ga kihoupi phot ing katin, ipi kabol diu ham ti hilou chu. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jing kabol diu ahi ati ngam ahile chu, a insung mi ho jouse chu Pakai kin bol thei dinga chu thujo mi ahi tina ahi chu. Tukum i thupi uva lengpa Hezekiah, isei mun mama Hezekiah lengpa hi. Hezekiah lengpa hi leng thupi mama jong hi a, leng pha mama jong. Ahivanga aphat louna laitah chu ipi ham itile, achate thunun jou lou lengpa khat chu. Laltouna lentah maiya tou a, thunei mama jing, vaihom mama jing, mihon jong ajabol mama jing ahivanga, chate ho thunun jou lou. Akhoh dan. Ama nunga Manasseh akhu ve leu chun, apan Pathen hing hou ding hatah a introduce abol a, athi phat na chu achapa hon milim hou Israel lah a ahin polut kit. Pathen lunghanna ngen, Pathen lunghanna dingin ahung chat lou. Akhoh dan. Mi thujo jou lou. Ji le chate thujo jou lou pa hi chu Hezekiah. Abraham jong hi thupi kasah in. Genesis bung 22 na lah a khu sim leu chun, Pathen in nachapa, nachapa neihouvin tia asei lai a khu, ahahsat ding dan na. Ajinu khu iti thujo hidem kati chu, Sarah khu. Cha dang jong nei kit inge tia kinepna mong mong jong um talou. Te kemkei nunga cha khat sunsun hin nei. Hiche jong chu maicham a to dinga Pathen in ati lai a chu, iti ajinu chu athu jo ahi dem, a convince ahi dem. Ngaito leu chu. Kei kaga kichan ahile vang, hichan a kajinu kathu jona ding vang chu katahsan lou. Pate tamtah in jong ijo lou mai thei chu. Hiche sunsun kinei a, tehkem nunga hiche sunsun kinei a, adang jong kinei kit inte ti jong kinepna jong kinei talou. Hiche hi iti maicham a nato thei dem ti jong le kichai jeng di dan chu. Ahivanga Bible a kimu lou beh chu ipi ham tile, Sarah in complain abol e ti khu kimu lou chu. Abraham thu toh, Isaac thu bou khu kisun a, Sarah lunghanna le lungnopmona thu imacha kisun lou chu. Hiche in avetsah chu ipi ham tile, Abraham in a inneipi athu joi ti ni. Ahile achapa Isaac jeng chu, kelngoi umlou, maicham chunga lupsah a, chengcha dol li jeng u got lai ho bang chu. Achapa chu kitomdoh hen lang, apa thu nung lou hita hen lang. Anop le abol thei mama chu. Sohcha thei mama. Ahivanga chu, maicham a chu, apan alo lo lo jeng dinga chu, kipelha jeng thei. Hiche chun avetsah chu ipi ham itile, achapa jong chu athu jo e ti ni chu. Hiche thu jo theina pa chu tunia hi pate hon inei nau ham, kanei na ham. Ajole iji ichate ho, anop dan dan a hinkho mang ho jong, hitia chu um jeng khohsa lou, donse lou. Hiche tobanga um kha, i um kha uva ahile pate ho, tuni hin igel phat diu nom um kasa. Pa tahtah hina ding ahin. Ji le chate ho, Pathen thu dungjuiya kaihoi thei mi ihiu ngai. Pathen in eihetsah ho, Pathen in bol dinga eiseipeh ho, ibolpi theina dinga amaho chu ithu jo ngai ahi. Pa hi mana ideidei dan a chate ho, jite ho bol ding tina hi naisai poi. Amaho hina dol a chu jabolna jong ipeh u ngai. Ahinla, pa khat chun, insunga ji le chate ho chu athu jo ngai. Pathen lungdei bolpi theina dinga, boldoh theina dinga, thujona pa chu, thujo theina pa chu inei u ngai ahi ti pa hi Abraham hinkho a kona mudoh thei a um ahi. Athumna dinga chun, chang thumna chu ivet na ahile, Pathen thutep khat ana um chu ipi ham iti. Nangma jeh a hi leiset chunga phung namkim hi phattheina chang ding ahi, ti Pathen thutep chu Abraham chunga. Ahile chang sagina isim nauva chun, Abraham hi Canaan gam jona ache, ache nele Canaan gam ahung lhun phat na chu, alhun lam jeng chang chu kihet lou hi maithei. Jan a hi amang a hi, Abraham henga chu Pakai hung kila a, Abraham koma chu hitia ahin sei chu. Abraham, hiche lai gam hi ahi, nason nachilhah ho dinga kapeh gam chu tia ahin phon. Hiche phat na vang chu Abraham in, hiche gam hi Canaan gam ana hi ding ho ti chu het pan jong hi maithei ding dan. Ahinla abana imu chu ipi ham itile, ahenga hung kila pa dinga chun Abraham in maicham asem e ti. Hiche maicham thudol hi tunia kasei nom ho lah khat ahi. Bible a kisun vang ahipoi, ahivangin hiche lai a Abraham in maicham asem hi ajeh ni hi dinga tahsan um chu. Khatna chu ipi ham itile, Pathen in Ur gam a kona Canaan gam chan gei ahin puilhung a kipana jal a maicham lou hinte kati. Anina dinga chun, Pathen in hiche gam Canaan gam hi nason nachilhah ho dinga kapeh gam ahi tia le, son le chilhah anei theina dinga taona jong hinte kati. Bible a kisun vang ahipoi, amavang Abraham in, Pakai, maicham asem thei a le, Pakai, hiche gam hi nangin neipeh ahi ta ahile, son le chilhah jong neipeh in lang, kason kachilhah hon jong hiche gam hi alolut theina ding uvin nangin mapui in tia Pathen mapuina, Pathen lhangaina maicham hi dinga tahsan um chu. Ahinla Abraham ahung thi tan, achapa ahung thi tan, akhang hung che pen Mose phat ahung hi tan ahile, Israel ten, Mose lamkaina chun Israel ten Egypt gam ahin dalhan Canaan gam ahin jon tauvin ahi. Vete mo, Israel te hinkho man dan chu. Pathen a dinga, Pathen dou mama bol uva, Pathen a dinga lunghan mama ahinkho mang ngen. Khatvei teng le Pathen jong chu kitim jou lou hitante, khatvei teng le leikhi keh pou avalsa, khatvei teng le gamna hise pou alansa, Israel te chu atha atha e. Ahivanga ichan a lungtao uva, ichan a alungkhoh vang vang, Pathen lung asuh lunghang vang vang, Pathen khu kituh teitei, kituh teitei chu. Ipi jeh ham? Abraham koma thutep pa jeh chu. Ahilouleh tamtah in ngaidan asei u chu ipi ham itile, hiche lai Abraham in maicham ana sem a, Pathen ana ngaina, Pathen ana kouna pa chu, Pathen in Israel ten lam ahin jon uva, ichan chonset gitlouna abol vang uva chu, Pathen in hiche maicham mangcha chu ngaidam ji hinte, Pathen mapuina ichang u hinte, phattheina ichang u hinte ti pa hi. Mi loikhat in ngaidan asei u chu. Hijong hithei thil ahi na. Ahi kichu itile, hiche lai a iga mu thei u chu ipi ham itile, Abraham hi Pathen thutep banga miho a dinga phatthei konna ahi ti pa hi mu thei dinga um ahi. Achanaote ding jeng hilou, ason achilhah ho a ding jeng hilou, midang ho chan gei a dinga jong Pathen phattheina kolhatu, Pathen phattheina ama a kona hung lunga, midang ho phattheina chang ahi ti pa hi hiche lai mu thei dinga um ahi. Sapten a channel of blessing ati. Ahile tunia hi pa nangma hi insunga dinga, houbung sunga dinga Pathen phattheina kolhatu ihinau ham, kahinau ham? Ahilouleh Pathen gaosapna lhuntu, insunga ding le houbung sunga dinga Pathen lunghanna koluttu, ahilouleh Pathen gaosapna poluttu a ipan khah u ham? Bible a jong pa loikhat hi Pathen gaosapna, Pathen lunghanna koluttu pa jong um da u. Joshua bung 7na lah a khu isim a hi, Akan kiti pa khu. Hiche Akan jong hi athusim hi Bible a akisutna tamtah um pon. Ahinla Joshua bung 7na kisutna khu veleu chun, khopi ahin lah uva, gou le thil ho jouse khu Pathen in alah phal lou chu. Koimachan nangho dinga sana dangka ho hi, koimachan nangho dinga nakilah thei lou diu, nalah jongleu Pathen houbuh a namanchah diu, nakoi diu ahi ti. Ahivang Akan khun ana kilah a, ponbuh noiya ana sel khu. Ahinla khohna mama chu ipi ti tam tile, Akan chonset jeh a chu Ai khopi gasat leu, amusit mama u. Mi tamtah jong kon ngaipoi, lhomcha khat kon jongleu hiche Ai khopi nana chu ijo diu ahi ti penpen chu. Alel uva, mi 37 in athi lou. Hiche jeng go ahipoi. Pathen lunghanna hung lhun phat na chu, Israel te chun a insung mi ho jouse toh Akan chu sunga selihna angai. Akan chonsetna pa chu a insung miten agabol hu hi naisai lou chu. Ahivanga aman Pathen sei ana ngai lou le, Pathen thupeh ija ana sei lou nalai tah pa chu, Pathen lunghanna hung lhun phat na chu, ama jeng hilou pia, midang tamtah in jong athoh lou. Tunia hi kichat um mama khat chu ipi ham iti. Kei kamitmo ham, nang namitmo ham chu thu khat ahi. Ken kamitmo ga chu kakipoh jeng ahile, hiche chu akhoh louna khat um ahi. Amitmo pa chu aga ne ding mong kahi. Ahivanga khohna mama chu ipi ham itile, ken thil phalou kabol jeh ham, gitlouna kabol jeh ham, chonsetna kabol jeh ham, umlim umlai a kaumlou jeh ham a, Pathen kachunga lunghan ahile, kei chung jeng hilou a, kaji kachate, ka insung mite ho, ka houbung mite ho chunga hung thei ahina pa hi khoh mama, danger ma. Hijeh a tu jingkah phat na hi, pate ho, Abraham vang chu phatthei konna pa ahi na, phattheina koluttu pa ahi. Nangin insunga dinga phattheina koluttu pa nahi nam? Houbunga dinga koluttu pa nahi nam? Hiche hin kiteu hite kati na. Hijeh chun hiche thil thum hi, phat jong imang sao thim tauvin, hiche thil thum hi kasei nom ahi. Pa hi manlu tah ahi. Imanlu dungjui uvin hinkho mang u. Pathen o ja jing, Pathen in bol in ati bol jing mi ihiu ngai. Pa insunga chate ho, ji le chate ho thujotu, mi thujo theina nei mi ihiu ngai. Pa phattheina insunga ding le houbung sunga ding, igam sunga dinga phattheina koluttu, poluttu pa ihiu. Hiche thil thum, hiche step thum, ahilouleh hiche hina thum hi tuni hin ahi khalou, anei khalou imu uva ahile, hiche hina thum hi pha del in del u hitin, pa tahtah, ahilouleh Abraham banga mi tamtah a dinga pa hithei dingin kigong cheh leu hen ti hi nop um isah uvin. Pathen in athutheng isimna ho, thei khamkham a iseina ho chu ibon uva dingin phatthei boh peh tauhen.